Salvete omnes, mihi nomen est Ludovica Blecua, magistrae linguae Latinae et Graecae, hic matrici munere fungor, et una cum Guglielmo Palau, qui ex insulis Fortunatis, vulgo Canarias, venit, vobis describemus quattuor tabulas a Titiano depictas. Et Guglielmus et ego ipsa sumus sodales Collegii Latinitatis, quod conditum est ad Latinitatem quoquo versus divulgandam, et quod una cum Museo El Prado has lustrationes palam praebet. Id circo gratias quam plurimas agere volumus Musei El Prado moderatoribus. Bene, antequam tabulas aggrediamur, habemus in animo praefatione minima audiri de vita Titiani. Nam etsi pictor notissimus fuit, fortasse aut multa scimus de vita eius, nonne? Et postea ad tabulas descendemus ut eas lustremus. Ergo aliquid de vita Titiani dicamus. Titianus Wecelius natus est Venetiis, saeculo 15 exeunte, ad summam senectutem pervenit, nam vix saeculum vixit, et mortuus est anno 1576. Notissimas depinxit tabulas, quarum nonnullae hic in Museo El Prado lustrari possunt, variisque generibus, sacris, historicis, mythologicis. Fecundissimus fuit artifex, peritissimus anthropographus, id est qui homines depingebat, et etiam arte prospectus pingendi doctissimus erat. Bene, artem suam didicit in officina Venetiis, et post aliquot annos tantam auctoritatem collegit, ut princeps fieret illius scholae Venetiarum, quae tum temporis florebat. Id circo nonnulla itinera in Europa suscepit. Nam duces, reges, principes, etiam principes ecclesiae, omnes prorsus potentes habebant, cupiebant tabulam habere a Titiano depictam. Exempli gratia, a duce Ferrarae, Alfonso I, suscepit Titianus tabulas pingendas ut cubiculum alabastri aedis Ferrarae ornarent. Inter eas tabulas excelluerunt Donum Veneri, Bacchus et Ariadna et Bacchanalia insulae Andri, de quibus mox plura dicemus. Etiam regi Carolo V Titianus depinxit saltem 70 tabulas. Et a filio eius, Philippo II, Titianus suscepit sex tabulas pingendas ut cubiculum privatum in Regia ornarent. Ut eas depingeret, Titianus ipse argumentum elegit, et rem cepit ex Ovidio e Metamorphoseon libris, et eas tabulas carmina appellavit, carmina nuncupavit. Et ita sequebatur sententiam notissimam ab Horatio exaratam: ut pictura poesis. Horatii quidem sententia oportet picturam sicut poesin tamquam carmen esse. Et sane eae tabulae quas Titianus depinxit erant sane deliciae oblectamenta sensibus. Eae tabulae erant Diana et Calixtus, Diana et Actaeon, Raptus Europae, Perseus et Andromeda, Venus et Adonis, et Danae imbrem aureum accipit, quae nunc servatur in quodam museo Londiniensi. Haec, date venia, est tabula, est exemplar quod Titianus postea depinxit. Sed, bene, iam satis est mea sententia, iam satis de vita Titiani, nunc transeamus ad primam tabulam formosissimam et omnibus notissimam, quae est haec Danae imbrem aureum accipit. Bene, Hoc idem argumentum Titianus suscepit saltem quinquies, id est, Titianus saltem quinquies delineavit hoc idem argumentum. Sed haec tabula, ut iam diximus, non est carmen, carmen quod Titianus Philippo Secundo depinxit, est exemplar quod Titianus postea depinxit, sed est summa et novissima omnium quinque tabularum a Titiano depictarum. Pro certo habemus dita cum Velázquez eam emisse in Italia magno pretio anno 1634. Sed bene, antequam de tabula ipsa loquamur, mea sententia oportet aliquid dicere de Danae, nonne, de fabula eius. Quae erat Danae? Bene. Danae erat filia Acrisii, regis Argorum, et cum Acrisius liberos filios habere vellet, petivit Delphos, ubi, ut probe scitis, erat oraculum Apollinis, nonne? Et oraculo interrogato, sic fuit responsum dei: Sane Acrisii, tu filiam habebis, sed cave, nam filiam tuam filium habebit, qui te necavit, te occidet. Acrisius animo commotus, nonne, omnino turbatus, redivit Argos, et post aliquot annos habuit filiam nomine Danaen, et eam in turrim aeneam, id est, ex aere, vulgo bronze, ita, vulgo bronze extructam, et in turri eam inclusit ut oraculum, ut sortem eluderet. Sed, amici, hoc mementote: nemo, ne deus quidem, tam potens est ut oracula, ut fata eludere possit. Nam talia sunt fata, nonne? Et quid accidit? Bene, Iuppiter ipse amore captus, flagrans, nonne, urens erga Danaen, in imbrem aureum mutatus, conversus, in turrim intravit et eam violavit. Vi compressit. Ex eo compressu natus est, post aliquot menses, quis natus est? Perseus, sane, Perseus qui tempore labente Gorgonam iugulavit, nonne? Et sane invitus, id est forte casu, Perseo nolente avum Acrisium necavit, nonne? Bene, sed ea est alia fabula, nunc redeamus ad tabulam nostram, ad pulcherrimam tabulam. Probe videtis, ut bene videtis, Titianus omnia disposuit ita ut Danae lucem et visum alliceret, nonne? Attraheret, nonne? Et ea eminet luce quae de caelo descendit, et quae est ipse Iuppiter, ipse deus, nonne? Et aspicite cutem eius, quae candida est, et quae elucet, et etiam lucem tabulae, toti tabulae praebet, nonne? Est sane ludus oppositionis inter Danaen et nutricem. Altera iuvenis formosissima, pulcherrima, nuda, etiam adversa depictam. Altera est vetusta, nam est anus, nonne? Est foeda, est turpis, et est veste induta, et nobis tergum ostendit, nonne? Aspicite etiam cutem, nam altera cutis candidae, altera obscurae est, nonne? Est etiam ludus quidam oppositionis inter habitus, inter dispositiones corporum earum. Altera tranquilla, quieta recumbit, altera vero prona est, inclinata est, corpus flectit, nonne, quo melius imbrem aureum, numos aureos accipiat. Sunt qui dicant, interpretatione evemerista quae dicitur, sunt qui dicant nutricem esse ipsam avaritiam, Iovem vero ipsam pecuniam. Sed redeamus ad pulcherrimam Danae, quae, ut iam diximus, tranquilla, quieta recumbit, nonne? Et omnino nihil in habitu eius, nihil omnino pudicum est. Non solum quia nuda est, sed aspicite os. Ea os leviter aperit, aspicite capillos. Non sunt compositi, sed sunt passi et effundunt, cadunt super pectus. Aspicite manum eius, quae in sexu iacet, aspicite crura, quae nisi aperta non sunt clausae, nonne? Ergo patet eam aperte et palam Iovem expectare. Ea operitur, aperte operitur deum Iovem. Aspicite, ea oculos attolit in caelum, in numos aureos, prorsus in Iovem, omnino dedita deo. Est audax haec Danae sane, est audax. Et patet hanc tabulam depictam esse ut privatim lustraretur, ut viri arte excusati feminam nudam, habitu audacem, adversam in tabula depictam intueri possent. Nonne? Sed est tabula pulcherrima, summo artificio composita, et est, ut mihi videtur, est pulcherrima, nonne? Et multum placet. Gratias quam plurimas.